Hai semua, kita bertemu lagi. Di video kali ini kita akan membuat pohon Natal. Alat dan bahan yang harus dipersiapkan sebagai berikut. Langsung saja tutorialnya. Putaran pertama diawali dengan membuat magic ring. Di dalam magic ring isi dengan 6 single crochet. Putaran 1 sudah selesai. Selanjutnya putaran 2. Masing-masing stitch isi dengan 1 single crochet. Jumlahnya ada 6 stitch. Lanjutkan ke putaran 3. Stitch pertama isi dengan 1 single crochet. Stitch berikutnya 1 single crochet. Jadi sudah ada 2 single crochet. Stitch berikutnya increase. Pola tersebut kita ulangi 2 kali single crochet. Kemudian increase. Akhirnya kita akan memiliki 8 stitch. Putaran keempat, masing-masing stitch isi dengan 1 single crochet. Putaran keempat sudah selesai. Selanjutnya putaran kelima. Membuat 3 kali single crochet. 1, 2, 3. Dilanjutkan dengan membuat increase. Pola tersebut diulangi 3 kali single crochet, kemudian increase. Pada akhirnya kita memiliki 10 stitch. Putaran berikutnya. Nah, di sini masih putaran 5. Kita bekerja di lubang front loop. Masing-masing stitch isi dengan 1 single crochet. Pada akhirnya kita memiliki 10 stitch. Putaran kelima, bagian kedua. Membuat 4 kali single crochet. 1, 2, 3, 4. Lanjutkan dengan membuat increase. Pola tersebut diulangi, membuat 4 single crochet, lanjutkan increase. Pada akhirnya kita memiliki 12 stitch. Putaran kelima bagian 3. Slip stitch. 2 tusuk rantai. Double crochet di lubang yang sama. 2 tusuk rantai, kemudian slip stitch. Nah, di sini sudah selesai membuat tusuk picot. Dilanjutkan membuat double crochet di lubang berikutnya. 2 tusuk rantai, slip stitch di lubang yang sama. Selesai. Pola tersebut diulangi, slip stitch di stitch berikutnya, 2 tusuk rantai, double crochet di lubang yang sama, 2 tusuk rantai, kemudian slip stitch atau membuat tusuk picot, membuat double crochet, 2 tusuk rantai, slip stitch di lubang yang sama atau stitch yang sama. Pola tersebut diulangi. Stitch berikutnya, slip stitch. 2 tusuk rantai, double crochet di stitch yang sama, 2 tusuk rantai, slip stitch. stitch berikutnya double crochet, 2 tusuk rantai, slip stitch di stitch yang sama. Selesai, sudah ada 3 lopak. Lanjutkan sampai ada 6 kelopak. Lanjutkan dengan membuat slip stitch di stitch berikutnya. Sekarang kita akan bekerja di lubang back loop yang ini. Slip stitch, satu tusuk rantai, kemudian masing-masing stitch isi dengan 1 single crochet. Pada akhirnya kita akan memiliki 10 stitch. Lanjutkan dengan membuat slip stitch di lubang single crochet pertama. Putaran ketujuh, 1 tusuk rantai. Kita mulai di lubang yang sama dengan slip stitch, membuat 4 kali single crochet. Lanjutkan dengan membuat increase. Pola tersebut diulangi 4 kali single crochet. Lanjutkan dengan membuat increase. Slip stitch di lubang single crochet pertama. Putaran ketujuh sudah selesai. Putaran ke-8, 1 tusuk rantai. Kita akan bekerja di lubang back loop. 1 serat bagian belakang. Masing-masing stitch isi dengan 1 single crochet. Pada akhirnya kita akan memiliki 12 stitch. Lanjutkan dengan membuat slip stitch di lubang single crochet pertama, kemudian satu tusuk rantai. Kita masuk putaran ke-9. Mulai di lubang yang sama dengan slip stitch, membuat single crochet. Dilanjutkan dengan membuat single crochet. Nah, di sini kita membuat 5 kali single crochet. Kemudian increase. Pola tersebut kita ulangi 5 kali single crochet, kemudian increase. Pada akhirnya kita memiliki 14 stitch. Lanjutkan dengan membuat slip stitch di lubang single crochet pertama, satu tusuk rantai. Sekarang putaran ke-9 bagian 1. Kita bekerja di lubang front loop. Masing-masing stitch isi dengan satu single crochet. Pada akhirnya kita akan memiliki 14 single crochet. Setelah selesai slip stitch di lubang single crochet pertama, putaran ke-9 bagian 2, satu tusuk rantai. Putaran ke-9 bagian kedua, 6 kali single crochet. Lanjutkan dengan membuat increase. Pola tersebut diulangi 6 kali single crochet, kemudian increase. Pada akhirnya kita akan memiliki 16 stitch. Setelah selesai slip stitch di lubang single crochet pertama, putaran ke-9 bagian 3, 2 tusuk rantai, double crochet, dua tusuk rantai, slip stitch di lubang double crochet yang ini atau tusuk picot. stitch berikutnya double crochet, 2 tusuk rantai, slip stitch di lubang yang sama. Selesai. Pola tersebut kita ulangi. Slip stitch, 2 tusuk rantai, double crochet di stitch yang sama, dua tusuk rantai, slip stitch atau tusuk picot, double crochet di stitch berikutnya, 2 tusuk rantai, slip stitch di stitch yang sama. Selesai. Pola tersebut diulangi. Setelah selesai slip stitch, lanjutkan 1 tusuk rantai. Selesai. Sekarang kita akan bekerja di lubang back loop, lubang yang ini. Diawali dengan membuat slip stitch, satu tusuk rantai, kita mulai di lubang yang sama dengan slip stitch, membuat single crochet di masing-masing stitch. Pada akhirnya kita akan memiliki 14 stitch. Setelah selesai slip stitch di single crochet pertama, putaran ke-11, 1 tusuk rantai, kita mulai di lubang yang sama dengan slip stitch, membuat 6 kali single crochet. Lanjutkan dengan membuat increase. Pola tersebut diulangi 6 kali single crochet, kemudian increase. Pada akhirnya kita akan memiliki 16 stitch. Setelah selesai slip stitch di lubang single crochet pertama, putaran ke-12, 1 tusuk rantai, kemudian kita akan bekerja di lubang back loop, masing-masing stitch isi dengan 1 single crochet. Setelah selesai slip stitch di lubang single crochet pertama, putaran ke-13, 1 tusuk rantai, kita mulai di lubang yang sama dengan slip stitch, membuat 7 kali single crochet, Lanjutkan dengan membuat increase. Diulangi 7 kali single crochet, kemudian increase. Pada akhirnya kita akan memiliki 18 stitch. Setelah selesai, slip stitch di lubang single crochet pertama. Putaran ke-13 bagian 1, 1 tusuk rantai, kita akan bekerja di lubang front loop. Masing-masing stitch isi dengan 1 single crochet. Diteruskan ya sampai selesai. Pada akhirnya kita akan memiliki 18 stitch. Setelah selesai slip stitch di single crochet pertama. Putaran ke-13 bagian 2, 1 tusuk rantai. Kita mulai di lubang yang sama dengan slip stitch. Membuat 8 kali single crochet. Lanjutkan dengan membuat increase. Ulangi 8 single crochet. Kemudian increase. Pada akhirnya kita akan memiliki 20 stitch. Lanjutkan dengan membuat slip stitch. Putaran ke-13 bagian 3, 2 tusuk rantai. Di lubang yang sama membuat double crochet, 2 tusuk rantai, slip stitch atau tusuk picot. Stitch berikutnya double crochet, 2 tusuk rantai, slip stitch di stitch yang sama. Ulangi slip stitch, 2 tusuk rantai, double crochet di stitch yang sama. Dua tusuk rantai, slip stitch atau tusuk picot. Stitch berikutnya double crochet, 2 tusuk rantai, slip stitch di stitch yang sama. Pola tersebut diulangi. Nah, di sini sudah selesai. Kita lanjutkan. Slip stitch di stitch berikutnya, 1 tusuk rantai. Sekarang kita akan bekerja di lubang back loop. Nah, di lubang yang ini slip stitch, 1 tusuk rantai. Kita mulai di lubang yang sama dengan slip stitch. Di lubang back loop, masing-masing stitch isi dengan 1 single crochet. Pada akhirnya kita akan memiliki 18 stitch. Sudah selesai slip stitch di single crochet pertama. Putaran 15, 1 tusuk rantai. Kita mulai di lubang yang sama dengan slip stitch, membuat 8 kali single crochet. Lanjutkan dengan membuat increase. Ulangi 8 single crochet. And increase. Slip stitch di lubang single crochet pertama. Putaran ke-16, 1 tusuk rantai. Kita bekerja di lubang back loop. Masing-masing stitch isi dengan 1 single crochet. Pada akhirnya kita akan memiliki 20 stitch. Setelah selesai, slip stitch di lubang single crochet pertama. Putaran ke-17, 1 tusuk rantai, 9 kali single crochet. Lanjutkan membuat increase. Ulangi 9 single crochet. Selanjutnya increase. Lanjutkan membuat slip stitch di lubang single crochet pertama. Putaran 17 bagian 1, 1 tusuk rantai. Kita bekerja di lubang front loop, masing-masing stitch isi dengan 1 single crochet. Pada akhirnya kita akan memiliki 22 stitch. Diteruskan ya sampai selesai. Setelah selesai, slip stitch di lubang single crochet pertama. Putaran ke-17 bagian kedua, 1 tusuk rantai, 10 kali single crochet. Lanjutkan membuat increase. Ulangi. Membuat 10 kali single crochet. Increase. Kemudian slip stitch di lubang single crochet pertama. Putaran berikutnya 2 tusuk rantai. Kita mulai di lubang yang sama dengan slip stitch, membuat double crochet, 2 tusuk rantai, slip stitch di lubang double crochet atau membuat tusuk picot, double crochet di stitch berikutnya, 2 tusuk rantai, slip stitch di stitch yang sama. Pola tersebut diulangi, slip stitch, 2 tusuk rantai, double crochet di lubang yang sama, dua tusuk rantai, slip stitch atau tusuk picot, double crochet di stitch berikutnya, 2 tusuk rantai, slip stitch di lubang yang sama. Ulangi pola tersebut. Setelah selesai, totalnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12 daun. Kemudian slip stitch di stitch berikutnya, 1 tusuk rantai, sekarang kita akan bekerja di lubang back loop. Slip stitch, 1 tusuk rantai. Masing-masing stitch isi dengan 1 single crochet. Kita mulai di lubang yang sama dengan slip stitch. Pada akhirnya kita akan memiliki 22 stitch. Sudah selesai. Slip stitch di lubang single crochet pertama. Putaran ke-19, 1 tusuk rantai. Kita mulai di lubang yang sama dengan slip stitch, membuat 10 single crochet. Lanjutkan membuat increase. Ulangi 10 kali single crochet. increase. Lanjutkan membuat slip stitch di lubang single crochet pertama, 1 tusuk rantai, putaran ke-20, masing-masing stitch isi dengan 1 single crochet. Pada akhirnya kita akan memiliki 24 stitch. Setelah selesai slip stitch di lubang single crochet pertama, satu tusuk rantai, putaran 21, membuat 2 kali single crochet, decrease. Ulangi, 2 kali single crochet, decrease. Jadi polanya membuat 2 kali single crochet kemudian decrease, diulangi sebanyak 6 kali. Pada akhirnya kita akan memiliki 18 stitch. Setelah selesai slip stitch di lubang single crochet pertama, 1 dacron, 2. Kita lanjutkan baris 22, satu tusuk rantai, satu kali single crochet, decrease. Polanya diulangi, 1 kali single crochet, decrease. Pola tersebut diulangi sampai 6 kali. Sudah selesai slip stitch di lubang single crochet pertama. Potong benang, kita rapihkan dengan menggunakan jarum tapestry. Selanjutnya membuat hiasan pohon natal, masukkan mutiara sintetis 3 buah. Ini untuk bagian atas pohon natal. Kita akan bekerja di lubang Promlo. Masukkan hakpen, tarik benang, tiga tusuk rantai, kemudian tarik mutiara sintetis. Lanjutkan membuat tusuk rantai. 1, 2, 3. Skip 1 stitch. Masuk di stitch berikutnya, slip stitch. Membuat tusuk rantai 1, 2, 3, tahan. Membuat tusuk rantai 1, 2, 3. Kemudian slip stitch di lubang yang ini. Oke, selesai. Selanjutnya tusuk rantai 1, 2, 3, 4. Skip 1 lubang, masuk di lubang berikutnya, slip stitch. Nah, polanya diulangi. Membuat tusuk rantai 1, 2, 3, tarik mutiara sintetis, kemudian tusuk rantai 1, 2, 3. Skip 1 lubang, slip stitch di lubang berikutnya. Membuat tusuk rantai 1, 2, 3, tahan. Tusuk rantai 1, 2, 3, slip stitch. Selanjutnya slip stitch 4 kali. 1, 2, 3, 4. Lewatin 1 lubang, masuk di lubang berikutnya, slip stitch. Membuat tusuk rantai 1, 2, 3, tarik mutiara sintetis, tusuk rantai 1, 2, 3, lewatin 1 lubang, slip stitch di lubang berikutnya. Tusuk rantai 1, 2, 3, tahan. 1, 2, 3, slip stitch. 1, 2, 3, 4, skip 1 lubang, slip stitch di lubang berikutnya. Selesai, potong benang dan dirapihkan. Masih ada 2 lubang front loop, diteruskan polanya sama seperti tadi. Sekarang membuat tali, membuat slip knot dengan ukuran benang yang sama panjangnya. Kaitkan benang bawah pada hakpen, kemudian tarik benang atas dan keluarkan. Kaitkan benang bawah, tarik benang atas dan keluarkan. Begitu seterusnya sampai panjang yang kita inginkan. Sudah selesai. Panjangnya kira-kira 20 cm. Kemudian sisa benangnya rapikan dengan menggunakan jarum tapestri. Selanjutnya, bentuk tali menjadi pita seperti ini. Kemudian ikat. Dan jahit di bagian atas pohon natal. Tutorialnya sudah selesai. Terima kasih, semoga bermanfaat dan bisa dipahami. Sampai ketemu di video tutorial berikutnya.